Music Maestro TMG. Ayan, ti Agsala from Ifugao and Bugyas. Period. Ay kadampay ay kanay, ay basang di bugnay, at kabiligan na ayu-ayuanan. Ay gapusin pintas mo, anak mas daaw noong gay din pakdaka, inasawa at sika. Adi bali no ikalingga, di nang asawan sika, tay nang ati sa ada. Adi bali no iapayaw, anaway pastulda, at adunan bakada. Ay kadampay ay ganay, ay basam di bugnay, kabiligan na ayu-ayuanan. Ay gapusin nanos mo, adak mas daaw nung gay din pakdaka, inasawa at sika. Adi bali baw no ibasaw, tay ka man USA, sandi ay iipugaw. Nuna po abot ifugaw, siya ay nalaing da, tay piluso po dana. Ay kadampay ay ganay, ay basang di bugnay, at kabiligan na ayu-ayuanan. Ay gapusin gagit mo, adak mas daaw noong gay din pakdaka, inasawa at sika. Adi bali pay no ibanget, nalaway gardinda, at adunan luganda. No ibagyo ng sinadak mo, siya ay nabak ng dadak kay boarding house da. Ay kadampay ay ganay, ay basang di bugnay, singkaduntugan na ayu-ayuanan. Ay gapusin laing mo, adak mas daaw noong gay din pakdaka, inasawa at sika. Adi bali pay no iabra, di nakatsamban sika, tanwada di adalda. No abonadong ay basang ka, wada akayat sinaman layadak ang sika. Ay kadampay ay ganay, ay basang di bugnay, sinpabiligan na ayu-ayuanan. Ay gapusin nangas mo, adak mas daaw nung gay din pakdaka, inasawa at sika. Wow, thank you very much, Ifugao and Ibugyas. Ayan, for us to hear another intermission number.